on to the southeast side of this island. It's called Kopu. So I'm gonna tell Ahulu. Yohanu ahuli, elili pako ia, te kahuma olei, kau kauai. Ia no e kau, ke ala kuhao, tava pono ko umaki, mone mea hikoki. Ia no e kau, ke ala kuhao, tava pono ko umaki, mone mea hikoki. Pai hua uia pa, ka ihi me ka hoi, ka nohi no ka opu, ka pitia o mana. Pai hua uia pa, ka ihi me ka hoi, ka nohi no ka opu, ka pitia o mana. Mai ka pua, ke aloha no hui, ahi lili paha koi, ke ka uma hule. Aina mai ka pua, ke aloha no hui, ahi lili paha koi, ke ka uma hule.